næstu tvö lög, Kátir voru karlar og Good Morning, er tekin upp að sunnudagsmorgni 23. mars 1969. Allir kannast við söguna kátukarlana sem fóru til fiskiveiða frá Akranesi. Og allir komuðir aftur og enginn þeirra dó af ánægjút af eyrum hver einasta kerling gló. Nú skulum heyra hvernig þessi saga fellur við erlent lag sem heitir Sake of Arabi. Og ég vil geta þess að mannanöfn þau sem komum fyrir í textanum er ekki nöfn á köllunum sem fóru í sjófyrðina, heldur þetta nöfn á nokkrum burtflutum og búsettum ísfyrðingum. Sagan eru auðvitað Kátir voru kallar. Kátir voru karlar á kúter Haraldi til fiski veiða fóru frá Akranesi. Allir komu þeir aftur og enginn þeirra dó. Kátir voru karlar á kúter Haraldi.